Loron di'ak maluk sira, ha'u Emerenciana Pinto sei aprezenta notísia rai-laran liuhusi programa STL News. Relasiona ho kazu dengue ne'ebé mak oras ne'e afeta ba sidadaun sira no balun lakon vida, Parlamentu Nasionál husu atu Ministra Saúde halo esplikasaun no diskusaun. Ministra Saúde prontu atu halo esplikasaun. Informasaun ne'e hato'o husi Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo, iha Parlamentu Nasionál Tersa ne'e. Depois horisehik ita halo diskusaun i levanta, deputadu sira foti kestaun sira ne'ebá, barak kona-ba dengue, i horisehik rasik Prezidente Parlamentu hatete katak presiza bolu governu ne'e, i ami informa kedas ba ministra, i nia prontu atu ne'e segunda-feira iha Parlamentu ne'e atu presta informasaun no halo diskusaun, aprezentasaun ruma kona-ba saida maka durante ne'e i atu halo hasoru, halo prevensaun ba dengue, no mós saida maka halo ba aban-bainrua. Nia dehan relasiona ho moras dengue ne'ebé horisehik Prezidente Parlamentu Nasionál ho deputadu sira foti katak presiza bolu Ministra Saúde mai iha Parlamentu, nia parte informa kedas ba iha ministra, no ministra mós prontu atu mai iha Parlamentu. Entretantu, observasaun jornalista haree katak deputadu sira iha Parlamentu Nasionál oras ne'e daudaun preokupa tebes ho kazu dengue ne'ebé mak halakon ona sidadaun timoroan na'in 16 no afetadu ba ema 700 resin. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.